¡Oye, perro! Ah, wow. Mae, mira, ya me voy. Voy a ir a un retiro, no jodas. La gran puta, componete, loco. Voy a dejar mi teléfono aquí por el tele. Cuidadito me lo agarrás, loco, ¿viste? Sí, hombre, qué joder, wow. Ya me voy. A la gran puta, clase de goma más balurde, wow. Oye, suave, ¿y este teléfono? Ah, ya me acuerdo, ayer Olman me lo prestó. ¡Jo, jo, jo, jo! Mi estimado perro, te concedo mi teléfono móvil para que de forma irresponsable lo usé y ocasioné una serie de acontecimientos que generen conflicto en mi vida sin razón alguna. ¡Jo, jo, jo, jo! Ese Olman es bandido, jajaja. No me acordaba, wow. Bueno, vamos a ver qué onda aquí. A ver. Ah, si lo anda sin bloqueo este viejo. Y dejó abierta su cuenta de Getabu. Jajaja. Hoy lo troleo este viejo hijo de puta. A ver, ¿qué pongo primero? Ah, ya sé. A ver. Soy gay y necesito un par de negros. La que aburrido esta mierda, muy trillada, sí. Ya la puse, sí, vale verga. Pero mejor voy a joder en otro lado. A ver, aquí la nueva Radio Yo acaba de compartir. Dice, presentador Armando Mendoza propone matrimonio a la hermosa Bárbara. Clase onda estos hijueputas, como que si a alguien le importa la vida de sus periodistas mierda. Wow. Voy a comentar, sí. Wow. A ver, ¿qué le pongo? Me vale verga. Pero gracias, no había podido dormir pensando con quién culean sus presentadores. La verdad que mierda más aburrida esta verga de Getabu. No entiendo cómo la gente pasa como imbécil pegadas a estas mierdas de teléfono. Oye, suave, ¿y esto? Una sugerencia de amigo, dice. Y sale la vieja hijueputa de la vecina. Le voy a mandar solicitud, ojalá la acepte. ¿Qué es esto? Me mandó solicitud de amistad el viejo Goldman. ¿Será que le gustó? Voy a aceptar. Ya aceptó la vieja, ¿y ahora qué hago? Ya sé, le voy a poner hoy. Me mandó un mensaje el viejo pelón. Oye, ¿qué? Ya respondió la vieja. Y que vieja más perra este hijueputa me manda oye, ¿qué? Le voy a responder. Oye, ¿qué vieja hijueputa? ¿De qué te las das? Agradecer que te escribo, no jodas, y más bien da asco con esas tetas caídas y cara de picha empurrada que tenés. ¡Wow! ¿Qué le pasa a este viejo atrevido? Mire, don Olman, no sabía yo que era un viejo tan vulgarazo. Vergüenza le debería de dar y deje de insultarme. Mira, vieja hijueputa, por eso está sola, por cerota, odiosa y fea también. Jamás de los jamases va a existir hombre sobre la faz de la tierra que te quiere echar tu polvo. ¡Wow! ¿Qué más le pongo? Es más, sos tan fea que si pasa un camión por una carretera de tierra, ni te llenas de polvo. ¡Wow! Hoy se enturca esta vieja. Le voy a responder. Viejo maldito, le juro por mi santo Dios que lo voy a hacer verga. Viejo misógino de mierda, a mí nadie me escribe para decirme todas esas bestialidades. Atrevido. Y esto no se quedará así. Voy a hacer screenshot de todas las pláticas y las voy a poner en todos los grupos de ventas posibles. Solo mierda esta vieja, ya la voy a bloquear y muerto el payaso. Listo, bloqueada. Si hasta me bloqueó. Pero de que lo hago verga, lo hago verga. Ahí va a ver este viejo maldito. Bueno, estuvo bueno el pleito. Me voy a rolear mejor.